Tu ka rak phak nak hi ngasi camp si. Ngasi camp si le Lunglei pawng te ummi si. Le Lunglei pawng te tiah Lunglei si ko. Lunglei hmin phun anmah hika Lunglei hi a hmin tak si cu a cung khin Lunglei si lo mah ka hmin ruangah a cung khin Lunglei. Oh, si si Lunglei taktak si. Le ka rak phan le hika hin kan upa. Na min kha vun kan chim ta law. Ka min cu kanmah khua min cu Sanki tiah kan au. Sanki. Oh. Sianginn cun Aung San Thang. Aung San Thang. Oh, okay. Kanmah Hakha lei Falam Kalaymyo siang ka kai lio cun Sangte tiah kan au. Atu Mizoram kan phan cu Thang A tiah kan au. Thang A. Na min cu te bak ai bil. Si si ṭha tuk ne. Le hika hin hika camp an umnak ah an cawlcangh ning, an ṭhutdir ning te pawl kha biaruahnak kan nei lai. Le van in van i ruah colh ko selaw mu. Atu hika i camp ummi hi dawng zeizat hlan an si? Hmaisa kha cun inndawng 29 kan um. Naite khan ram kha i Matupi Tingkui kan ti lai cu mu. Mah kha a dih ngai tein ruah hna le inndawng pasarih cu an tlung. An tlung le Matupi chung lut kho lo le razuan hna. Atu hi inndawng Dong 20 le dong hnih. Le nan zaten Matupi lawng te nan si te. Matupi khuachung. Matupi khuachung zong um. Phaneng, Matupi pawngkam Phaneng, Thisun, Ngaleng, Songchia, hi ka Kese ti hna khi. Nan i cawh dih. Kan cawh dih. Sireng a ṭha ngai. Mah hi hi zeitindah hika camp nan rat ning cu anmah Lunglei nih maw Lunglei upa hruaitu nih maw hika camp hi an in pek hna, zeitindah hika camp nan umnak hmun khawhnak sullam maw zeitindah an in tawlrel pi hna? Hika Lunglei hika kan umnak hi cu hmaisa cu keimah zong kum ve lo hika um lo le upa pawl Pastor Arona le Yising ah Yising Pu Yising khan hika dum nei neitu sinah a van hal hna. An va hal le an va hal ko ah dum neitu nih khan aw um ko u an ti hnu ah khan VC an ti an kalpi. VC nih khan aw a si cun inn dong paku pahnih lawng lek khan lai an ti. Um ko u an ti. Nain dan hna kha Mizo dan hna kha te an si. Cutikhan kum khat um hlan ah khan hit thla thum an um ka kama zong khan khan ve le hika kan um ve. Zeitindah inn le lo pawl hi nanmah tein nan i dirh? Aw, hmaisa kha cun hmaisa an lut ka te kha cun zei kan ti lai khoika in dah cu a bawm ti cak kanmah zong hmaisa in um ve lo le zei a ti cun rua kha cun pum chung ti ma kha bawmhnak an hmu hna an ti. Kha kamah kan phanh hnu cun bawmhnak mah bantuk cu kan hmu lo. Kanmah tein thing ram chung thing kan lak, rua kan lak, mah tein kha kan sak dih ko. Nanmah tein nan i dirhmi lawng te si te. Sireng. Le hika he atu he kum zeizah hrawng dah nan um cang hna cu tu? Kum nga kan cang lai. Kum nga 21 kan um cang ti dak sila cu te. Mei hi kum nga nan um chungah hin teh bawmhnak tete pawl hna hi nan hmu pah tawn maw? Zeitluk tiang dah bawmhnak nan hmuh khawh hnga? Bawmhnak cu bawmhnak cu Thaizawl bantuk cu kan hmu kho lo. Khika lei Thaizawl khep. Kannih cu bawmhnak tiah a ṭha ting Mizo nih cun a ropui tuk kan timi cu Pastor Thawng si ko. Pastor Oh, Pumhinga. Kamah Hakha lei si. Pumhinga te an rat lio ah bawmhnak minung pakhat zanga zanga tim thong saruk le thong li a ka pe. Minung pakhat ah zanga. Oh, minung pakhat zanga. Kha minung pali kan um cun thong li kan don hna. Panga kan um cu thong panga kan don hna. Mah bantuk kha kan a kan pek le. Alu zong cu khat a kan pek chih i cutikhan chiti zong a kan pek. A kan pek chih ti kha amah rat lio kha mah ṭha hling ka ti cu. Bawmhnak tam cem an in pek hna. Mah kha voi khatnak si le voi hnihnak cu pulai te pulai an timi kha kanmah Matupi lei si khika lei nang chalei ra hotel ah kan le mah zong kha kan au si le khat ah zanga bantuk khi kan pek voi thum lawng si. Zelo ma sireng sireng. Zelo hi te atu CEBC lei hi te bawmhnak zeitluk dah nan hmuh khawh CEBC lei? CEBC lei cun hlan hei sau i khat na ma rak lio ah facang inndong pakhat ah dip can inndong pahnih ah dip khat an kan hna chiti te chiti hna na kan hna ka si nai te ah minung pakhat ah pong hra pong hra cio in kan lo ṭhan ve cang. CBC lei Kha na ngan cha le cu ma ciang ciang cu ka nong mi kan um lo kan i te hin then biakinn saknak ah cun ka fa nu a vapa nih khika just Dallas Test just lei khan bawmhnak an hal hna le peng khat kan kuat he biakinn kan sak. Cuti khan khika Lunglei Lunglei church tein thong 40 a kan bawm. Khika cam ah in thong 20 kan bawm. Le hika hi a ṭha tuk biak hna nan van sak khawh le hika nan ummi hi pawcawmnak ding lei ah pawcawmnak ah zeidah nan ṭuan kawl bik? Pawcawmnak ah cun kanmah zei kan tlangval pawl kan ti lai cu tlangval tlangval pawl cu a hlan cu 1 to 5 kan mong khawh si lio cun khua chung hin rian kan ṭuan zungzal ve le a ṭha ngai. Natin atu 1 to 5 mong na ti lo. Cutikhan bazar zong duhtawk kan kal kho si ti lo. Zarh khat voi khat lawng te kan kal. Voi khat kan kal hmanh zarh khat voi khat kan kal mi cu kal le tung man ahcun zanga kan dih cang le kan kal ngam ti lo. A kalmi kha thil kan cah kha kan Cutikhan rianṭuannak ahcun pitar putar pawl cu rian a ṭuan kho lo le put lei hen cun rawtuai um lio hin rawtuai hen an chuat ve hna. Mah he tlawmpal kan zuat hna. Pel hna an timi amah Mizo nih pel hna an timi zong hi i putar pon hi an suk hi pawngkam te hi an sot hna le mah khan zuat hna. Mah he khan cini hna an duhmi te kha tlawmpal khan cawk kho ve. A dang kha cun rel rian dang kha cu zei lo tuan awk zong ṭha lo. Atu hi 1 to 5 zong kan nung kho ti lo. Rian zong a har a har chinchin. Cu ti khan cu kan nih ca cu rian tuan awk zong kawl bak ti lo tu cu. Sire. Cuti si ahcun le atu lio nan boruak ah hin ei le din kong te pawl ah hin zeidah nan dirhmun si nan harsa ngai khin mu atu i ummi vial ah hin nan harsa tuk maw? Ei le din facang chiti kong ah hin maw zeitluk dirhmun dah nan um lungrethei dirhmun hna nan phan maw zeitluk khan dah si van? Mah hi cu tlawmpal ka kem chung cun ka zoh tawn. Tar pawl hi rian zong a ṭuan kho fawn lo. Khuamui caan ahcun an chungkhat lei hna nih facang an pek mi hna an ei an ei mi an um. Naite facang kan dongmi cu zarhkhat hmanh kan ei ti lo. Mah ti si si ka zei kan ti lai. Atu hi tar pawl hna cu zei ka ti lai ei le ti cu a har tuk ngai cang. Zei ka ti chiti zong chiti zong hman awk a nei lomi zong kan ti ngai. Zei kan ti kan nih tlang tlawmpal rian kan tuan mi lawng te hi chiti zong tlawmpal kan nei lai. Mah hi pakhat si. Mah hi kan har bik mi cu ei le din cu kan har bik ko. Hi ka kan um chung cun bawmhnak zong hi ei le din hi a kan pek cun ṭha ṭha lai. Atu cu chiti ei awk a nei lomi hmanh khan um cang ti nak si lai cu teh. Rian um lo tikah Rian um lo. Atu hnuk thla a hnuk a hnuk thla lei kha cun pel hna kha tlawmpal a um ti khan cun an sop kho rih. Atu cu zeihmanh ha hmanh sipuai tuah a kung zeihmanh um ti lo. Atu anmah caah gas zong an hmang kho lo a cheu cu zia kan thing khi kan Sire. Cuti si ahcun atu lio nan dirhmun ah nangmah na theih bik ko la le zeidah rak kan bawm hna sehlaw cutin na duh bik nangmah na duh bik le. Atu hi cu khuasik lai khuasik lio si le kan duh bikmi cu zei kan ti lai kan kanmah pakhat pumpak in si loin minung a zapi nih an duh cio lai ti kan cu kan ni ca cun tikah Mizoram ah raltlan ding kan um lio cu kan ni cu inn ṭha zong kan duh lo zeihmanh kan duh lo pawcawmnak kan paw ca hi a biapi bikmi si kan Chiti le facang kan kan hmuh khawh a kan bawmh kho cun kaa lawm tuk ko. Chiti le facang cuti khan a pahnihnak zei ka chim lai ti cun pahnihnak cun atu khuasik lio si ti khan ngakchia pawl hi khuasik hna ruah ruah in a si ti khan thi kha tam ngai. I an hap ding ti zong cumpi ti zong hi tam tuk ve le puan hna hi an duhmi zong tampi an Puan. Oh, puan. Puan le. Rangket, oh, rangket ka ti le. Rangkat le ei le din. Ma ka ti ko. Cun atu he zeitin Khrihfabu bantuk ah hin nan nei le Christmas ha an tuahpiak kho tu ding an um lo maw tukum December thla kan si cang ko mu. Nanmah tein maw Christmas nan tuah la zeitindah Christmas program nan suai cang maw? Mah bak ka cuh lo. Tuahpiak tu nan nei lo. A minung in zeizah hrawng dah nan si ka um Minung in 96. 96 te. Oh, a si khe si khe. Hai ka ka minung 168. Tu cu minung 96. Cuti si ahcun atu hi kan ram cu tu tiang an buai rih si ko. Hmailei atu bantukin khua nan van sak ṭhan rih ding ah hin teh a fawi lai hmailei na van ruah khin hmailei hmaikum lei ca tiang ah khin van tuak tuah law. Hiti ning in cu kan har ngai cang ko la. Ca hin tlun hnga hau te hnga maw silo hika hin harsat ko bu zongah tin kan um ah ṭha ko tiah zeitindah na hmuh zeitindah na ruah kong ah? Hi kong ahcun kamah pumpak pakhat cio ruahnak ahcun zeitin kan ti lai kan khua le hi tlung cu kan duh ngai ko. Ho zei paoh si zong kanmah le ti kanmah Laitlang ti kan timi rawl zong kanmah cawk le hau loin lei lei facang zong lei facang zong ti cawk in ei mi kha kan duh ve ko. Nain amah tin ral atu hi ram hi mah tin a buai lio kha cun tlung kho lo ti khan cun khua kan ruahmi cu pahnih um ngai ve. Zei kan ti cu cun tlawmpal ah atu hi kan ram hi tlawmpal ṭha cang seh ti kan duh. Nain a ṭha lo cun khika zei kan ti lai ralkap pawl lut kho lonak zei bantuk khika cun kan tlung ahcun ṭha lai ma ti zong khua ka ruah pah. Ni khat cang khat cun ka ruah nain khika ka tlung zong zawt le fak te khan cu kan hak ngai ko lai ti ka ka ruah pah. Nain hika lo hika ram i ram hi a buai a fel cang kan ti cun ka tlung lai ti kha kan ruah. A fel lo chung ahcun hika hi kan tlung chih ko lai ti kha kamah kan ruah ko. Nain kamah zong hi ka tlung ko lai. Sile ka tlung zongah ka nu le pa ka tlung tak zongah ka nu le pa si fawn ka fale hi zeitin a um lai ti hi khua ka ruat fawn. Mah tin si. Si si Cun pakhat donghnak ah hika hin rian nei lo deuh nan si cang atu na van chim bantuk khan mu. Zeidah bawmchantu um hna sehlaw zin hi mu zin hi bawmchantu um hna sehlaw zeidah ṭuan awk te pawl te um maw? Hi a zin hi thongkua hra te dongkhat ah thongkua 30 bawmchantu um hna sehlaw a tisik an thah pawl hna si zongah saṭil arva zawtnak zongah hin tuah awk um ko tiah khin rian phungphai maw tuan ko te um maw? Atu hi kanmah hi ka kem lei hi cun midang kem hna cun lo hna an hei kho. Mah bantuk lo nei kho cun kan nih zong hi lo hna kan nei ve le kan um kho ko lai. Nain atu hi ka kan nih lei cun zei bantuk hi ka mi ram lawng te si ti khan mah bantuk kan um lo. Dum hmete hmete kan tuah ti khan ka ruahnak pakhat khat cun ngaingan chiah lei siseh khoika lei zong siseh bawmhnak hi kem a zapi caah maw siseh personal in zong siseh mah tin kan a kan bawmtu um cun riantuan awk zong cu um ko. Riantuan awk ti cun ar zong kan zuar kho ko asile vok zong kan zuar kho ko. Mah kha. A zin hi um ahcun ahcun vok zong kan zuar pah ve lai le a ngan ti khan cu a fate kan nei tel lai. Cutikhan a ngan ti khan cun mah zong sipuai phit cu mu. Cutikhan a du le he he zong hi kar tuk sok kwan cu me zong hi zuat kho si ko ta cu. Biana thong 30 hrawng kha dong khat ah in bawm hna selaw a karh um loin mu in bawm hna selaw kum khat ah na cham kho hnga maw thong 30 kha sipuai tuahnak lo hika ruangah vok ar te pawl zuatnak lo. Tu December thla cawi law a hmai kum December thla ah khin na cham kho ṭhan hnga maw? Sipuai ma tin a kan pek a pek cu kan cham kho ko lai. Cham kho ko lai na zumh ko te. Si si. Si kan i lawm tak si kan biaruahnak cu vial seh law hika kong kha pek kan ṭhutdir ning pawl te hna kha video tlawmpal ka van tuah cang rih lai. Kan i lawm tuk na.